Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Une mission gouvernementale dirigée par le ministre de la Défense, le général de brigade Kassoum Koulibaly, a échangé hier avec les forces vives à Boulsa dans la province du Namentenga. Le ministre a félicité les populations pour leur résilience et leur contribution à l'effort de paix. Il leur a demandé de rester vigilantes face aux fausses informations. Il a insisté sur les dangers des fake news et des messages déstabilisateurs. Il a rappelé l'objectif du président du Faso qui est d'en finir rapidement avec le terrorisme. Des promesses ont été faites aux populations pour répondre à leurs besoins. En rappel à son arrivée, la délégation a rendu visite à Naba Sonré de Boulsa pour demander ses bénédictions et son soutien. Avant de rencontrer les forces vives de Boulsa, la délégation a échangé avec les FDS et les autorités administratives. Le chef d'état-major adjoint des armées, Moussa Diallo, était en mission hier à Djibo dans la province du Soum, région du Sahel. Il a échangé avec les forces de défense et de sécurité, les volontaires pour la défense de la patrie et les autorités civiles, administratives et coutumières. Le colonel Moussa Diallo a réaffirmé l'engagement des autorités burkinabées à lutter contre le terrorisme malgré les défis. Il a souligné la nécessité pour les forces combattantes de rester unies et déterminées. Face aux forces vives, le colonel Diallo a insisté sur la cohésion sociale entre les communautés et a également appelé à la lutte contre les fausses informations et à une collaboration avec les forces combattantes. Il a garanti que les préoccupations des populations, notamment en matière de sécurité et d'assistance aux personnes déplacées internes, seront communiquées aux autorités compétentes. Actualité sportive à présent, Iron Biby, de son vrai nom, Cheikh Ahmed Alassane Sanou, champion du monde de log lift, arrive ce soir à 16h10 temps universel à l'aéroport international de Ouagadougou. Le ministre des Sports, de la Jeunesse et de l'Emploi a lancé un appel par un communiqué pour mobiliser tout le monde sportif burkinabé afin de réserver un accueil chaleureux à Iron Biby. Pour rappel, Iron Biby a battu son propre record de champion du monde de log lift en Angleterre le 7 septembre dernier. 30e édition du Tour cycliste international de Côte d'Ivoire. La deuxième étape s'est disputée hier entre Grand Lahou et Sognon. Les étalons cyclistes Vincent Mouni et Mikaïla Rawende ont terminé respectivement deuxième et troisième de cette étape. L'étape a été remportée par le Camerounais Clovis Kaisong qui a également récupéré le maillot jaune. Le maillot jaune, pardon. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. D pʋʋs-y la ne yibeoog yãmb fãa sẽn be Savane Télévision gɩsg wakat kãngã wã tɩ yaa tɩ kiba koeesa ne moor wakat la wotone. D na n sɩnga la ne yõ-koglgã kibar wotone tɩ goos neerã nebã sẽn yãk yam n gilgd Burkina Faso ween-biisã naasã n paam pẽneg ne nin-buiidã n sõsd nebã kõt b kiba la b reesd kiba nebã. D tõe n wilgi la ministr la ninga sẽn kell n geta sodaasã yel wotone wã bãmba ne poorẽ dãmba b zĩnda Bulsa Namenteng province wã zaame yɩ wakato b sẽn sõs ne nin-buiidã. Dẽd ministrã zẽka koɛɛga n pẽg ne nin-buiidã ne yɛla sẽn yaa sab fãa b sẽn kell n vʋɩ ne yɛla wotone la b tar tõore la b tar tẽebo la b sẽn kẽed b to-to bãmb me sẽn tõe n tɛka laafɩ na lebg n wa zamaana. B kos-b lame tɩ b kell n yook b nin-neer wotone sẽn naag ne gũusgu la b leb n gũus b menga ne zĩrĩmbe kibɛɛ sẽn saagd wotone wã. Zĩ-kãngã b yeelame n leb n yeel n paase tɩ nin-buiidã maan gũusgu wala tʋʋm tɩ paala zugu tɩ f na n yã kiba yood sẽn gilgd woto tɩ yaa neb sẽn naan woto n dat bala n wã Burkina Faso. B kosa nin-buiidã tɩ b gũus sõmbo zĩ-kãng wotone. B tẽegb la n bala tɩ sã ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b raaba yaa b kʋm n sata tao ne terroriste rãmba wotone. Dẽla nin-buiidã me sẽn tall b kosd n taas woto b pʋlem-b lame tɩ b na n kell n sõng b la pãng sẽn tõe n tɛka b na n paama lekre zĩ-kãngã. Dẽ neb ninsã sẽn kẽng ba wotone ad b paama sõsgme ne naabã sõore bulus naabã sõore la b kell n kosba zɩlem sõngo la teelgo dɩl taoore tɩ b maan dɩ fãa ad b paama sɛk me wotone ne tẽn-gãanbã dãmbã la kãdemsã la tʋʋm ne taoor dãmba sẽn be soogã pʋg beene. Sã n bisd na n kẽngã Gibo tɩ be me yɩ wotone Gibo rãmb me paama kaagr wotone sẽn yik ne tẽngã. Taoor dãmb neng woto tɩ beene yaa sodaasã taoor soab pʋgdga Musa Diallo yaa bãmba n zĩnd gɩbo zaam woto ne poorẽ dãmba yaa sũm province kibal la tõnd sẽn kõt yãmba région du Sahel wã yi wakato bãmb me sẽn sõse ne sodaasã tẽn-gãan bãan dãmba gill woto ne sõs ne kãrems taoor dãmba la rog mika rãmba yɩ wakato colonel Musa Diallo sẽn wilg bala tɩ tẽngã zãadba yasb nabi zutu b kõb mense sẽn pak b n tɩ yɩɩd yaa rẽ zab ne terroriste rãmba baa ne yɛla sẽn sõs n yaa to-to fãa b zab n tõoge gil b yeelame tɩ segda hal wʋsgo tɩ nin-buiidã maneg n kell n gãd taab nusi la b me ning b yam n bala la b tʋme na tõoga wɛɛngẽ dɩl colonel la Diallo b paasame tɩ gãd taabã yaa bũmb sẽn yaa tɩ la yetɩ d sã n dat n tõoge b wilgame tɩ da wilg buud d na n taab n yɩ bũmba yembre n kell n sõng taab wotone n tʋme n yals tẽn-gãan bãan dãmbã poorẽ nin-buiidã me sẽn kell n tall kosd n taas b wotone sẽn kẽer ne yõ-koglgã wɛɛngẽ sẽn kẽer ne zoɛtbã wɛɛngẽ wã zĩ-kãngã b wilgame tɩ bãmb me na n modgame tɩ ta sẽn sõm n tab rãmba tɩ b paam lek-sõngo zĩ-kãngã. D na n wilg lame tɩ rũndã raara wotone m sãn-biisi bãng tĩire tɩ zaab kẽ kãngã wotone n bala Burkina Faso bigãn-daoogã a na n tĩimsa a sɩlg yir wagd ka yaa Iron Biby yelle la tõnd sẽn gom ne yãmba nin-kãngã yʋ-meng ra sã Cheikh Ahmed Alassane Sanou tɩ zaabra wakata naasã sẽn wat n loog minit piiga b na n siga a sɩlg yir wotone wagda kaane yaa rẽ tɩ ministr la ninga sẽn geta yẽ wɩsgrã yelle bãmb zẽ koɛɛ wotone n boon nin-buiidã fãa la b boond sẽn tɩ yɩɩda neb nins sẽn nong b yĩn wɩsgrã tɩ b yɩ zulum yiibu maan b sẽn na n maan n yɩ tɩ b seg Burkina Faso bigãn-daoogã n kɩls b la pẽgba tɩ b to zẽka Burkina Faso t'a b kaoora peende zãma n zẽnga la ãndũni wã fãa pʋgẽ wotone d tẽege tɩ bãngẽ tɩ septembre kiuugã rasem a yopoe yaa sẽn looge neda zĩnda Angleterre n wags wotone n leb n tõoge n dɩk zɩɩb n yɩɩd b taaba tɩ ãndũni wã gill fãa yaa bãmb n ket n yaa gãnda woto sẽn tõe n dɩk zɩɩbo la b tar pãnga n yɩɩd b taabã fãa dɩl pĩnime yaa bãmb n da be taoore b kell n paa taoor woto zĩig wã sʋkãngã menga b zẽkame n yɩɩd bãmb meng sẽn da zẽke tɩ looge wakat sẽn loog poorẽ ket ya yẽ wɩsgd kibare la kiba kãngã na n tall d lame kẽng Côte d'Ivoire wiida tab n wags taabã sẽn be beene rũndã woto tɩ bala Burkina Faso koam n be be tɩ dɩk kiba yã n pʋɩt ne yãmba tʋʋmdã me yaa vʋk pistã soab la wotone tɩ b boond tɩ Tour cycliste international de Côte d'Ivoire dɩl la yiib n sab étape yẽ wagsa zaam wotone wi tabdbã yɩ grand la wʋ n kẽngẽ sõngo dɩl yaa tẽmsã yiibã sʋk wotone la b tab wiidi wã dɩl yɩ wakat Burkina Faso koamba yiib sẽn nidg pãng sõma a vẽensã munis bãmb wa yiib n soab zẽegẽ t'a Mikaela ra wẽnde bãmb wa tãab n soab zĩig n wotone dɩl sẽn wa n tɩ lʋɩa taoorã yaa Cameroun tẽng biiga Clovis Kaysonge dɩl yaa wotone tɩ tʋʋmda ket n deb taoor wotone tɩ tẽegd yãmba t'a sẽn sɩng wotone wã a tar n wã wat n na n tɩ baase yaa septembre kiuugã ra sẽn pisi la a yes n wate y barka tɩ yaa d kɩba koeesã tɛk la woto wakat sẽn wate tɩ d leb n paam taaba.